Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini, saya akan membuat klakson stereo. Saya sudah menyiapkan satu buah lagi klakson, dan pemasangannya bagaimana dengan menggunakan relay. Oke, sebelum melanjutkan ke pemasangan, saya akan memberikan skema sederhananya ya. Oke, skema sederhananya misalkan ini sebuah relay. Jadi kutub-kutubnya ini ada 86, ada 85, 30 dan 87 ya. Ini untuk kutub-kutub relaynya. Nah, ini ada kabel dari saklar asli. Ini kabelnya ya, kabel saklar asli. Nah, ini ada dua kan, ada yang minus, ada yang plus. Yang minusnya ini gabungkan ke kutub 86, yang plusnya ini gabungkan ke 85. Terus 87 ini keluaran untuk klakson. Ini harus plus, jadi ke sini ya, plus. Ini harusnya plus dan ini negatif. Ada dua ya, ada minus plus. Nah, ini yang negatif dengan negatif. Nah, yang 87 ini plus, cabangkan juga ke sini. Juga negatif dan ini yang negatif ini bisa juga digabung ke sini. Atau bisa langsung ke body. Kalau ke body ini tidak disambung ya. Dan 30 ini adalah plus. Ini plus ke aki ya. Tapi saya tidak menggunakan aki, jadi saya 30 ini saya gabungkan ke 85. 30 ini saya gabungkan ke 85. Jadi saya tarik kabel lagi ke sini. Nah, saya gabungkan ke sini. Jadi 30 ini saya larikan ke kabel plusnya dari saklar asli juga. Oke, seperti itu skema sederhananya, mudah-mudahan dimengerti. Oke, untuk pemasangannya ya. Jadi ntar saya fokuskan. Nah, ini 87, 86, ini 85 dan ini 30. Jadi kita pasang. Nah, jadi ini kita cabut ya. Oke, ini tuh untuk negatifnya ini ya. Negatifnya ini yang pink. Negatif kita masukkan ke sini. Negatif kita masukkan ke situ. Dan ini untuk negatifnya klaksonnya. Dan ini untuk positif nih. Ini sebetulnya ini ya. Ini yang hitam ini untuk positif kabel klakson bawaan, dan yang ini 30 ini harusnya ke aki ya, tapi saya yang tidak ke aki, saya gunakan plus ke sini aja, plus dari saklar. Bisa dilihat di skemanya. Nah, copot. Nanti untuk pemasangannya teman-teman bisa silahkan dipatenkan ya, dengan cara dilakban atau menggunakan solasi. Nah, setelah ini selesai seperti ini hubungkan ke kabel klakson.
ini minus. Ini plus ya, yang biru ini. Biru ini plus. Biru ini plus. Biru plus, saya kasih kabel tambahannya sini. Biru plus, kita kasih plusnya ke yang satu lagi. Ini bagusnya pakai skun ya. Cuma saya belum pakai skun. Saya coba dulu. Terus kita simpan dulu. Dan yang ini minus. Minusnya kita taruh di sini. Minusnya kita taruh di sini. Dan ini minus. Kita pakai skun. Jadi kita kasih ke sini. Minus dengan minus ya, plus dengan plus. Jangan dibolak-balik seperti baterai plus minus. Oke. Sebentar. Nah, simpan di sini sementara. Oke, kita tes. Nyalakan kontak. Terus kita tekan. Oke, untuk pemasangannya silakan teman-teman rapikan sesuai kehendak teman-teman. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.